Kangbura Tisso Secunderabad Sai kachongdat kedunbom ahut tovar ebeng Khammam train station along pen thek'longledet. Nijang kar benglong chinthong MSC constituency ke parlo tereng roklang so hansiarong amekar Kangbura Tisso alang liaria sangho tumpen Secunderabad Sai kachongdat dam Guwahati pen dunbom ahut Freya chiklo nipai engkoi raner cap arni Khammam train station along pen thek'longledet. Alang liria sangho tum ke thana teng pulote Kangbura Tisso la pen alang liria sangho tum Secunderabad sai kachongdat dam jeep aphan nijang kar benglong pen Freya chiklo nipai engkoi rapri arni barsi Guwahati arong sopian palelo. La sopi puthot Guwahati pen Secunderabad ke pale ji aphan train che thapdonlo. La so ke dunbom ahut Kangbura Tisso abang train station along tin tame suntuk titi pusi pachinipon. Tita alang liria sangho tum kapachinya teng prote Kangbura Tisso Khammam train station along pensi thek'longledet lo pusi pachinipon. La sopia ria sangho tum la pen adonara batum pen un anke riponlo. Sitame kilonglere kajok kamatha kisunglo. La sikar benglong arlo hampang song ke doan la pen kar biarat atum angtan ke doatum antame Kangbura Tisso phan kiri nang cherabdon vekha pusi kisung ke pho aria sangho la pen adonara batum pen kachuningri parpon. Lapen Kangbura Tisso phan badule thek'long pusitame 600984138 lapen 6001126 la hini anambaralong nang kolik vek tha pusi kisung det ahem tu na pen kachuningri padopon alam ke ahok lo lilitum wang rapen lo sita isibeda ada balong si ini rapelo sab so la tumbang rong isi pusi an khobor dun eda lo milia bangke lang li tumbang si dorapet lo li tumbang da pua asida prang asida hin si to ko lo sita me ko sor pene ko bubena phie bangke men lang li phan thek'longledet ma phi nili tumbang ta ri dun lo ko son pen ne yasap aphi ke chiri chu ben long thu thelet lo alam bangke amasela si nili tumbang ta doan hampanga song doan setame nilihin pen setame tuning ri lo nangbo idoni tha Nijang kar benglong ham ren pen raikom Tisso report Northeast Karbi Live.